שטייט אין ספרים, דער של"ה איז זייער מאריך וועגן דערויף, אז די פרשיות ווען מען לייענט אין א געוויסע זמן, האט די פרשיות א שייכות צו דעם זמן. בנוגע לענינינו, פרשת ויקרא לייענט מען אסאך מאל בסמיכות צו פורים. איז דער רבי מבאר די שייכות פון דעם ענין פון וואס מרומז דער ענין פון פורים אין די סדרה ויקרא. צום אנהייב ויקרא ברענגט רש"י, שטייט אין פסוק ויקרא אל משה נאכער וידבר השם אליו, איז פארן דיבור געוועזן א קריאה, ברענגט רש"י על כל דיברות על כל אמירות על כל ציוויים קדמה קריאה לשון חיבה. סיי וואס איז דבר אל בני ישראל, אמור אל בני ישראל, צו את בני ישראל, איז פריער דער אייבערשטער גערעדט צו משה'ן, און פאר דעם איז געווען א קריאה לשון חיבה. נאר רש"י זאגט ווייטער אז דאס איז געוועזן נאר ביי אידן, ביי נביאי אומות העולם איז נישט געוועזן קיין לשון חיבה, אדרבה ס'איז געוועזן א פון ויקרא א ענין פון טומאה פארקערט, א באזונדערע ענין. וואס אין פשטות איז א פלא, וואו איז דא א סלקא דעתך צו טראכטן אז אויכעט ביי אומות העולם געווען אזא מין זאך, וואס בכדי צו שולל זיין דעם סלקא דעתך דארף רש"י באווארענען אז ביי אומות העולם איז נישט געוועזן אזוי. די די שאלה איז נאך מער פלא אז מען הייבט אן צו לערנען וואס מיינט עס א קדמה קריאה לשון חיבה. אז מ'זאגט אז פאר א דיבור איז דא קריאה קען זיין צוויי אופנים. איין אופן איז אז אזוי איז דרך ארץ, איידער מען רעדט צו אים דארף מען אים פריער רופן. א צווייטער אופן איז ארויסווייזן חיבה. די נפקא מינה פון די צוויי אופנים איז גאר פשוט. אויב מען זאגט אז דאס איז א הקדמה איידער מען רעדט דארף מען רופן, יעמאלט איז דער עיקר איז דער רעדן. די קריאה איז הקדמה צום דיבור. און יעמאלטס איז דער עיקר דער דיבור, איז די קריאה איז א נידעריגערע מדריגה ווי דער דיבור. אויב מ'זאגט אבער לשון חיבה, חיבה, דאס איז א ענין פון חיבה. יעמאלטס איז קדמה קריאה, ס'איז העכער פאר די דיבור. פאראן דער דיבור, און פאראן קדמה קריאה, לשון חיבה, ס'איז א קדימה במעלה, נישט נאר קיין קדימה בזמן. ביי דעם איז פארשטענדיג נאך א זאך. רש"י זאגט ווייטער אז די קריאה איז געווען נאר לדיבור ולא להפסקות. ס'איז געווען א הפסק בין פרשה לפרשה, איז זאגן אז נאך האט מען דאך מסביר מ'האט אנגעהויבן נאך א פרשה איז געווען א הפסקה, זאגט רש"י ניין ס'איז נישט געווען נאר לקריאה געווען נאר לדיבור געווען די הפסקה. זאגט רש"י ווייטער מה היו הפסקות משמשות, צו וואס האט מען געדארפט האבן די הפסקות, דוקא כדי ליתן רווח בין פרשה לפרשה. וואס לפלא, צו דען דעם פסוק רעדט זיך וועגן הפסקות, און דא דארף מען מסביר זיין צו וואס האט מען געדארפט די הפסקות. דא רעדט מען די קריאה וואס איז געווען פאר דיבור. זאגט רש"י אז דאס איז געווען מער נישט ווי פאר א דיבור, נישט פאר א, אז דערמאנט שוין ווארט הפסקה, הייבט מען מסביר זיין צו וואס איז געווען ווען די הפסקה. וואס איז נוגע הערצה? דא רעדט זיך אין פסוק וועגן הפסקה, דא רעדט זיך וועגן די קריאה וואס איז געווען פאר דיבור. רש"י זאגט אז ס'איז לא להפסקה, איז דא דער ארט אויף מסביר זיין צו וואס איז געווען די הפסקה. נאר וואס דען? ס'האט א המשך. ווען וויבאלד מען זאגט אז קריאה לשון חיבה, האט געקענט זיין א סברה לעולם איז די קריאה גאר העכער פארן דיבור, ס'איז נישט ווי דיבור, ס'איז ווען די קריאה לשון חיבה, נו וואס איז דווקא פאר א דיבור? מ'קען סתם אזוי רופן, דארף האבן עפעס א צוטשעפעניש צו וואס רופן. איבערדעקט, מען קען זאגן אזא מין סברא אז צוליב וואס איז געווען די הפסקות, די הפסקות איז געווען אויב אילו יצוייר פאר זאגן אז די קריאה געווען אויך פאר די צוליב דעם געווען די הפסקה, מען דארף זיך מען וויל האבן קריאה מען וויל רופן מען וויל ארויסווייזן לשון חיבה, מען קען דאך נישט סתם אזוי, האט מען געמאכט א הפסקה כדי עס זאל זיין עפעס אנטשעפעניש צו וואס זאל זיין די קריאה. בשעת רש"י זאגט אבער אז נאר די קריאה געווען נאר לדיבור ולא להפסקות, במילא אויב אזוי ווערט די שאלה מה היו הפסקות משמשות וואס די הפסקות. על כל פנים אז מ'לערנט אזוי זעט מען נאך מערער אויף ווי ווייט און אויף ווי הייך איז די דרגה פון קריאה לשון חיבה. עד כדי כך אז דיבור און אמירת נתיב דאס ענינים פון תורה, דבר מצוה, צו מצוה, און דאס איז א קריאה וואס איז נאך העכער, וואס איז נאך העכער פון תורה. ועד כדי כך אז ס'קען זיין א הוה אמינא אז צוליב דעם געווען די הפסקות. איז אזא מין הויכן ענין דארף מען באווארענען אז דאס איז געווען נאר צו אידן נישט צו אומות העולם. אפילו בנוגע תורה משפטים בעלי דבר מכל שעסק בתורה איז חייב מיתה. מכל שכן אזא חיבה וואס איז נאך העכער פאר תורה. וואס דען? נאך א שאלה אין די סדרה. דער נאמען פון די סדרה איז דאך פארבונדן דער תוכן פון די גאנצע סדרה. סאו יעדע ווארט אין דער סדרה איז דער נאמען הייבט זיך אן צום נאמען ויקרא. און בכלל דאס דארף זיין אין די גאנצע סדרה, בפרט אין דעם סוף פון די סדרה, נאר סופן בתחילתן תחילתן בסופן דאך אוודאי אזוי. וואס רעדט זיך אין סוף פון דער סדרה, ווי איינער מעל מעלה בשם כי לא נשבע לשקר, געווען גאר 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 נידריגע זאכן, און אט דאס איז און דאס איז מסתם ויקרא ויקרא לשון חיבה, וואס מיינט עס? נאר אט דא איז דער רבי מסביר דא דא זעט מען איינע פון די עניינים עיקרים פון פורים. איינע פון די עניינים עיקרים פון פורים איז וואס דאס אויכעט בדומה צו יום הכיפורים, וואס שטייט אין תיקוני זוהר עבודת ששת כיפורים אזוי ווי פורים, אז יום כיפור אזוי ווי פורים. וואס איז וואס איז די זאך, איינע פון די זאכן וואס מען זעט א שייכות צווישן זיי, אז אין ביידע איז דער ענין פון גורל. יום כיפור האט מען געווארפן א גורל אויף גיין די שני השעירים וועלכער לשם וועלכער לעזאזל, און אין פורים איז אויך געווען דער ענין פון גורל, דער גאנצער נאמען פורים איז הפיל פור הוא הגורל. וואס ווייזט דער ענין פון גורל? בשעת ס'איז דא צוויי זאכן און איינע איז בעסער און די צווייטע איז ערגער, ווארפט מען נישט קיין גורל, ווייסט מען וואס מען דארף קלייבן, דאס איז א בעסערע זאך דארף מען דאס קלייבן. ווען ווארפט מען גורל? בשעת אז ביידע זאכן זענען גלייך, און על פי שכל ניטא קיין נפקא מינה פון דעם ביז יענעם, יעמאלט ווארפט מען גורל. אדער בעצם זענען גלייך, אדער דער מענטש שטייט איצטער אין אזא מין מצב אז לגבי זיין מצב איז ער שטייט העכער דערפון און אלעס איז גלייך לגבי אים. יעמאלט ווארפט מען גורל. וואס מיינט עס? דאס מיינט אז ס'איז דא למעלה, ס'איז דא כביכול א דרגה, א נידריגערע מדריגה, עס וועבט זיך מצמצם זיין א מעשה תחתונים זאל תופס מקום זיין פארנעמט א ארט, און דארטן איז אוודאי איז דארף געבן השפעה גיט מען אוודאי צו אידן און נישט צו אומות העולם. אידן אפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון, און אומות העולם, דער רבי האט זיך אויסגעדרוקט כמה פעמים אז דער ערגסטער פון פושעי ישראל האט מעלות וואס חסידי אומות העולם האבן דאס נישט. במילא איז דארט איז דארף נישט קיין גורל ווארפט נישט קיין גורל. נאר וואס דען בשעת אמאל מצד געוויסע סיבות איז אזא מין סארט זאך וואס זעט זיך נישט קיין חילוק נישט פון א איד מיט אומות העולם יעמאלט איז דער ענין פון גורל. און דאס איז בנוגע סיי יום כיפור, ס'איז דא אמאל א מצב וואס איז גאר גאר א ענגער מצב, ביז אז שטייט הלא אח עשו ליעקב, ביידע זענען גלייך, עס זעט זיך נישט קיין אונטערשיד, און אף על פי כן איז אויך מצד די דרגה דארף ווערן א כפרה, וואו איז דאס? זאגט מען, זאגט מען, זאגט מען פארוואס? ווארום אפילו וואו ביידע, ס'איז פאראן ענין פון אהבה עצמית. פאראן א מענטש, איין מענטש האט ליב דעם צווייטן ווייל ער זעט יענעמ'ס מעלות. און יעמאלט ער זעט יענעם מעלות האט ער אים ליב, ער זעט פארקערט ווי יענער איז פארדארבן האט ער אים פיינט. פאראן אבער ס'איז זיינער א קינד. אז ס'איז זיינער א קינד איז דא קיין נפקא מינה ניט ער האט מעלות ער האט חסרונות. ס'איז זיינער א קינד, און יעמאלט איז אין וועלכע מצב ער זאל נישט זיין, האט ער אים ליב. אידן זענען דעם אייבערשטנ'ס בנים, בנים אתם לה' אלוקיכם. זאגט דער אייבערשטער אז אין וועלכע מצב אידן זאלן זיך נישט פירן, איז להחליפם באומה אחרת אי אפשר. דאס דאס איז נישט שייך צו אונז זאך. דאס איז אזוי פון אייבערשטן צו אידן, די זעלבע זאך פון די קינדער צום טאטן. האסט ליב דעם טאטן נישט ווייל די טאטע האט מעלות, דאס איז דיין טאטע. איז אהבת השם לישראל איז פאראן דער ענין וואס על פי טעם, און יעמאלטס איז דאס נישט קיין ענין פון גורל, און פאראן אבער דער ענין פון אהבה וואס למעלה מטעם, אהבה עצמית. און אזוי איז די זעלבע זאך פון אידן צום אייבערשטן די ביידע זאכן, פאראן זייט זיך מתבונן גדלות השם פון. און אט דא. איז געווען דער יום טוב פון די יום טוב פון פורים, אז אפילו אין אזא מין מצב וואס איז געווען נישט דאס מצד מידת הדין, ווי די גמרא זאגט אין ענין סעודתו של אותו רשע, השתחוה לצלם, געווען א חילול השם, די ערגסטע זאכן, און אף על פי כן אז ס'איז נתעורר געווארן די אהבה פון עצמית פון אייבערשטן צו אידן, און יעמאלט כאטש אז אח עשו ליעקב, פון דעסטוועגן ואוהב את יעקב ואת עשו שנאתי. און אט דאס איז מרומז אין פרשת ויקרא. ווען ווען עס וואלט זיך גערעדט וועגן א דרגה פון תורה, וועגן א יעמאלט וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא אז מען זאל געבן די קריאה אויך צו אומות העולם. תורה איז שייך צו אידן נישט צו אומות העולם. ווייל עס איז קדמה קריאה, די קריאה קדמה העכער פאר דיבור, העכער פאר כתיבה. ס'איז העכער, און דארט איז ניטא קיינע צמצום ניט, קיינע הגבלות ניט, דארטן איז אח עשו ליעקב, איז דארטן קען זיין א סלקא דעתך, א סלקא דעתך אז אז דאס אויך צו אומות העולם, און דארף באווארענען אז ס'איז נאר צו אידן. אדרבה, ווייל קדמה קריאה לשון חיבה, ס'איז א זאך וואס איז אן הגבלות, אן צמצומים, אן חשבונות. אויב אן חשבונות, קען מען זאגן אז זאגט מען ניין, אז אפילו אין דעם ארט וואו אח עשו ליעקב אן חשבונות, איז ואוהב את יעקב ואת עשו שנאתי. און דאס אויך ביים סוף פון די סדרה. וואס איז ביים סוף פון די סדרה? מען רעדט זיך וועגן נשבע לשקר מיט מעל בהשם מיט אלע זאכן, אפילו ביי דעם אידן, סוף סוף קומט א זמן וואס ווערט נתעורר אט די נקודה זיינע פון דעם קינד צום טאטן, במילא פון טאטן צום קינד. איז דאס אלצדינג איז אפילו אין דעם מצב איז אויך ויקרא לשון חיבה. און דאס איז אויך פארבונדן מיט פורים. די פורים איז א יום טוב וואס איז חייב לבסומי עד דלא ידע בין ר' המן לברוך מרדכי, וואס איז דאס דאך א פלא גדול. די חכמים האבן מתקן געווען א הודאה צום אייבערשטן דורך וואס? דורך לבסומי. חנוכה איז געווען די תקנה צו צינדן חנוכה ליכט דורך זאגן הלל, פורים געווען די תקנה צוליב לבסומי. ס'דארף מען דאך אויסדריקן דא א דאנק צום אייבערשטן פאר דעם וואס האט געמאכט דעם נס אז געווען ארור המן ברוך מרדכי. בשעת אבער אז ער ווייסט בכלל ניט, לא ידע, ער קלייבט זיך ניט פונאנדער, און ער קען זאגן אויף המן ברוך און אויף מרדכי ארור, איז דאך נישט קיין פורימ'דיגער טרינק, איז גלאט געטרונקען. נאר וואס דען? איז איינער פון די טייטשן וואס דער רבי טייטשט מיינט אז אויף המן זאל ער זאגן ברוך, אויף מרדכי פארקערט ארור. ער זאגט ארור המן וברוך מרדכי. ער נעמט ביי זיך אן ניט בפשטות סור מרע ועשה טוב, ארור המן וברוך מרדכי. נאר אין וועלכן אופן איז דאס ניט מצד דעם חשבון ווייל ער פארשטייט דעם גודל פון מצוות און דעם חוץ פון עבירות, ער לא ידע בין ארור המן וברוך מרדכי, ער זעט ניט פארוואס איז דאס ארור פארוואס איז דאס ברוך און אף על פי כן זאגט ניט ער זאגט פארקערט ער זאגט נאכאמאל ארור המן וברוך מרדכי סור מרע ועשה טוב, נאר מיט א אופן וואס איז העכער פון ידיעה בכלל. דאס זאגט מען אז אף על פי אין די דרגה ער האט שוין געזינדיגט און ס'איז געווען מיט אלע זאכן פון דעסטוועגן איז אפילו אין דעם אופן איז אויכעט ויקרא לשון חיבה.